Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницинче те пысӑк юсав. Кунта сывлӑх сыхлав тытӑмне ҫӗнетмелли программӑпа килӗшӳллӗн операци тумалли блоксем хута кайрӗҫ. Унта ҫӗнӗ оборудовани те вырнаҫтарнӑ ӗнтӗ. Шурӑ халатлисен ӗҫ пахалӑхне ӳстермешкӗн халь пурте ҫителӗклӗ. Ҫӗнӗ операци сӗтелӗсем, куҫарса ҫӳреме май паракан рентгенпа телевидени хирурги аппарачӗсем, чӗркуҫҫине артроскопи тумалли хатӗрсем, эндоскопи тӗревӗ, наркоз памалли аппаратсем тата ытти те. Операцисене питӗ хӑтлӑ условисенче тума пуҫлаҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн сиксе тухма пултаракан йывӑрлӑхсем те сахалланӗҫ. Паянхи кун Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницинче операци тумалли 11 пӳлӗм. Ҫулталӑкӗпе вӗсенче 5000 ҫурӑ, кунне ҫирӗме яхӑн операци тӑваҫҫӗ. Инноваци технологийӗсем, ҫӗнӗ йышши оборудовани, ҫаксем пурте пысӑк квалификациллӗ специалистсен ӗҫӗнче пысӑк пулӑшу кӳме тивӗҫ. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика.